Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Erkiteken situasi ras kondisi, maka momo la iogeken. Mari kita bengket ku kebaktin. Turang ras senina, minggu enda igelari Minggu Jubilate, e me minggu si mabai kita ersurak erkiteken kemenangen si enggo isehken Tuhan Jesus Kristus man banta arah kekekenNa. Minggu si mabai kita guna ermeriah ukur erkiteken Ia si enggo mulahi kita i bas erbage-bage kesusahen si enggo sibentasi. Pembebasen si nilakokenNa labo erkiteken kiniulinta, tapi erkiteken keleng ateNa banta. Sipesikap dage ukurta, radu kita ersembah ras ngataken bujur man baNa si enggo membebasken kita. Ersuraklah, haleluya. Alu mehamat, perpulungen idilo tedis. Mari sipuji Tuhan arah Kitab Ende-enden nomor 491, ayat 1 bage ka pe si peteluken. Ersuraklah man Dibata, alu meriah, o doni kerina. Ersuraklah man Dibata, rende ras muliaken gelarNa. Meriah ukurta bas wari enda. Taruhkenna kita ku bas wari Minggu enda. Ersuraklah man Dibata, alu meriah, o doni kerina. Ersuraklah man Dibata, rende ras muliaken gelarNa. Senang geluhta i ras Tuhanta. Pulung kita jenda, radu ras muji gelarNa. Ersuraklah man Dibata, alu meriah, o doni kerina. Ersuraklah man Dibata, rende ras muliaken gelarNa. Kebaktin Minggu Jubilate enda ibenaken i bas gelar Dibata Bapa si nepa doni enda ras kerina isina. I bas gelar Jesus Kristus si enggo mulahi kam i bas kuasa dosa ras perbebe nari. Ras i bas gelar Kesah Si Badia si nampati ras ngapuli manusia. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa ras i bas Tuhan Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata, ntah pe invokasio, ibuat i bas Kitab Masmur 98 ayat 4. Ersuraklah man Tuhan, o doni kerina, ersuraklah dingen rendelah perban riahna. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu ngendeken Kitab Ende-enden nomor 399, bait si pemena ras si peduaken, Mari Surak Puji Tuhan. Nata kegeluhen manusia. Turang ras senina, bagi Tuhan enggo mulahi bangsa Israel i Mesir nari, jenari tegu-teguna seh ku Jerusalem. Labo itimai Dibata manusia ngasup mulahi bana i bas iketen kesusahen nari. Tapi leben ia nampati ope denga manusia beluh nampati bana. Tuhu mehuli kal Kam, o Tuhan, igejapken kami penampatNdu i bas kekoten kami. Adi itatap Dibata kempak kegeluhen manusia si enggo ikelengina, kegeluhen si kuga nge genduari idapeti Dibata i bas dirinta? Paksa teneng man banta. Marilah siakuken salah dosanta i adep-adepen Dibata. Ngaku kami, o Tuhan, megati kal mberat akap kami ngalaken perbeben. Erkiteken lupa kami nandangi janji ras keleng ateNdu. Megati pe ernalem kami man gegeh ras peraten kami. O Tuhan, alemi kal kami. Mari dage sipindo perkuah ate Dibata. Erndendenta nomor 417, bait si pemena ras si peduaken, Kam, Yesus Tuhanku. Kam, Yesus Tuhanku, palas kegeluhenku, reh aku ngadap man bandu. Selamat perpulungen i Dilo Tedis. Padan Dibata guna petetap ukur i bas perbeben. Ketuahen kalak si erceda ate erkiteken dosa, sabap Dibata me ngapuli ia. Ketuahen kalak si meteruk ukurna, sabap isehken Dibata me padanna man bana. Matius 5 ayat 4 seh 5. Sipuji Tuhan i bas keleng ateNa si mbebasken kita, arah ende-endenta nomor 454, bait si pemena ras si peteluken, Amin dosangku bela terkira, si erbahan dauh ras Kam, Tuhan. Amin dosangku bela terkira, si erbahan dauh ras Kam, Tuhan. Tapi keleng ateNdu tangkas, Tuhan, la taktakiNdu dosangku. Bujur man baNdu, Tuhan, penialemi dosangku. Meriah kal ukurku, Tuhan ngasapken dosangku. Pusuhku enggo ipelimbaruiNa, aten doni lanai erkuasa. Rayaken kudalanken peratenNa, kesangapen iberekenNa. Bujur man baNdu, Tuhan, penialemi dosangku. Meriah kal ukurku, Tuhan ngasapken dosangku. Perpulungen banci kam kundul. Sepaksana kita ngaloken Kata Dibata, perpulungen kekelengen Tuhan. Ngoge Kata Dibata bagin si pemena ibuat i bas Padan si Mbaru nari, e me i bas surat Rasul Paulus man perpulungen i Epesus, janah genduari ipeseh man banta, Epesus bindu 5 ayat 15 seh 21. Kitab Epesus bindu 5 ayat 15 seh 21. Ogeken kami man banta, bagenda Kata Dibata isuratken. E maka perdiatekenlah lagu langkahndu. Ola kam nggeluh bagi kalak motu, tapi bagi kalak pentar min. Pergunakenlah kesempaten si lit i bas kam alu mehuli, sabap wari-wari enda la kap mehuli. Dage ola bodoh, tapi pegermetkenlah kai si ngena ate Tuhan guna idalankenndu. Ola kam mabuk ibahan anggur, sabap si e ncedaken man bandu. Tapi idemi Kesah Dibata min kam. Ercakap-cakaplah kam sapih-sapih kam alu make masmur, ende-enden pujin dingen ende-enden pertendin. Endekenlah ende-enden ras masmur man Tuhan alu ukur dem ngataken bujur. Katawari pe, katakenlah bujur man Dibata Bapa, subuk kerna kai pe, i bas gelar Tuhanta, Yesus Kristus. Enda me pengogen Kata Dibata bagin si pemena, ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya. Mari ertoto kita guna ngaloken Kata Dibata, ertoto kita. Jahwe, Dibata kami, si dem keleng ate ras si tetap engkawali kami, njagai kami, ngarak-ngarak kegeluhen kami. Tuhan, i bas kami ngelakoken kebaktin paksa enda, seh me paksana aloken kami kataNdu. Mari Tuhan, kuasai pusuh perukuren kami alu Kesah Si Badia, gelah tuhu-tuhu alu teneng tendi kami, salang pusuh perukuren kami, dem keriahen ukur, aloken kami kataNdu. Bagi benih si iamburken ku taneh si mahumur, turah, erbuah, erkinata bas kegeluhen kami. Sebab kataNdu kap tendang i bas kami ndalani kegeluhen kami. KataNdu kap ciken nuduhken dalan si payo guna ibentasi kami. Pasu-pasu kemahenNdu si pakekenNdu i bas nehken kataNdu, gelah tuhu-tuhu sentudu ras peraten Tuhan. Pasu-pasu perpulungenNdu si ndengkehken kataNdu, gelah ngasup alokenna alu dem keriahen ukur, janah ergiah-giah ia guna makekenca i bas kegeluhenna. Bujur Tuhan, enda kami ras pertoton kami. Reh kami ku Kam, i bas gelar Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Perpulungen kekelengen Tuhan, Kata Dibata si ialoken kita minggu enda, puji Tuhan, kita enggo bengket ku minggu pelimaken tahun 2020, bulan Mei. I bas minggu si pemena bulan Mei, Kata Dibata si ialoken kita ibuat i bas padan si ndekah nari, e me i bas kitab 1 Kronika, atau dalam bahasa Indonesia 1 Tawarikh, 1 Kronika bindu 16, ayat 31 seh 36. 1 Tawarikh 16 ayat 31 sampai 36. Mari kita perhatikan Alkitab kita. Kami bacakan bagi kita, begini firman Tuhan dituliskan. 1 Kronika bindu 16 ayat 31 seh 36. Meriahlah, o doni ras langit. Turiken man bangsa-bangsa maka Tuhan nge Raja. Ergeruhkuhlah, o lawit ras kerina makhluk si lit i bas. Meriahlah, o mbalmbal ras kerina si lit i je. Batang-batang kayu i kerangen ersurak meriahlah i adep-adepen Tuhan, sanga Tuhan reh merentah doni enda. Kataken bujur man Tuhan erkiteken kiniulinNa, keleng ateNa tetap rasa lalap. Kataken man baNa, "Selamatken kami, o Dibata si engkelini kami. Pepulung kami kerina, pulahi kami bas bangsa-bangsa nari, gelah banci kami ngataken bujur, jenari muji gelarNdu si badia." Pujilah Tuhan Dibatandu Israel. Pujilah Ia genduari ras asa lalap. Kenca bage kerina perpulungen ngatakenca, "Amin." Jenari ipujina Tuhan. Enda me kata Dibata si aloken kita, perpulungen kekelengen Tuhan, mejuah-juah man banta kerina, arapen ras toto kami, kam kerina lit i bas keriahen ukur. Em pengarapen kami kal. Lit keriahen ukur i bas kita. Tetap ada sukacita di dalam diri kita. Engkai? I bas paksa genduari, i bas kita menghadapi wabah virus corona si berdampak ku kesehatan, pendidiken, sosial, budaya, kerohanian, bage pe perekonomian. Erbahanca cukup mbue alasen untuk kita mengeluh. untuk kita berkeluh kesah, jungut-jungut, bersungut-sungut. Begitu banyak alasan untuk mengeluh. Mendampingi anak-anak i bas ia mengikuti metode pembelajaran jarak jauh misalna, banci jadi iuji kesabaran orang tua. Semaka me lit muncul i media sosial, "Kapanlah berakhir virus ini? Jauh lebih enak sekolah di sekolah daripada di rumah. Karena di rumah gurunya lebih galak daripada guru di sekolah." Perekonomian. Jadi fokus kita ku je mungkin ertambah-tambah baban beratta. Mungkin tidak ada alasan untuk ersuraklah. Kesehatan. Mungkin genduari kita megegeh ras sehat. Tapi ada kekhawatiran karena kita tidak tahu bentuknya virus ini. Terkadang ada rasa was-was si mabai kita la banci medem, la banci tunduh. Ada ketakutan tersendiri bagi kita. Tapi perpulungen kekelengen Tuhan, minggu enda, minggu peempatken masa Paskah, i bas bahasa Latin isebut Jubilate, iajuk kita ersurak. Bersorak-sorai memuji Tuhan. Bisakah di tengah keadaan seperti ini? Perpulungen kekelengen Tuhan, lit sada cerita, mungkin enggo pernah ogendu atau begikenndu, izinken kami nurikenca man banta untuk jadi satu refleksi man banta. Di sebuah desa kecil yang setahun sebelumnya hancur karena gempa bumi, tinggal seorang ibu yang sebatang kara. Ibu ini terkenal karena senyumnya yang lembut kepada setiap orang yang dijumpainya. Dan itu menimbulkan sebuah pertanyaan bagi seorang anak pemuda di desa itu. Lalu dia bertanya kepada sang ibu, "Ibu selalu tersenyum kepada siapa pun, dalam suasana seperti apa pun. Apakah ibu tidak pernah merasa susah?" Bage penungkunen anak perane man sekalak pernanden si terberita lalap cirem ia, senyum lembut kepada setiap orang. Lalu ibu itu menjawab, "Pernah, Nak. Pernah saya mengalami kesusahan yang begitu sangat, begitu berat setahun yang lalu. Setahun yang lalu saya kehilangan suami, kehilangan anak-anak, kehilangan cucu-cucu, kehilangan harta benda karena gempa yang menimpa desa ini. Hanya kain, hanya baju yang di badan yang saya miliki. Saya hanya punya baju yang di badan. Tanpa sanak keluarga dan hidup terlunta-lunta." Tanpa sabar ya, tidak sabar lagi. Lalu pemuda itu menyerobot, "Lalu kapan ibu kembali tersenyum? Setelah ibu mengalami persoalan yang sedemikian beratnya?" Lalu si ibu mengatakan, "Saya mulai tersenyum sejak saya menyadari bahwa saya masih memiliki Allah. Suami, anak-anak, cucu, harta benda hilang dari saya. Tapi ternyata ada satu pribadi yang tidak hilang, yang setia menyertai saya, yaitu Allah. Setelah saya menyadari itu, itu yang membuat saya selalu tersenyum." Perpulungen kekelengen Tuhan. Minggu enda iajuk kita guna ersurak. Bersorak-sorailah i adep-adepen Tuhan. Engkai? Erkiteken kemenangen si enggo isehken Tuhan Yesus. Engkai ulihi kami? Erkiteken kemenangen si enggo isehken Tuhan Yesus man banta arah kekekenNa. Kita enggo ibebasken i bas kuasa dosa nari si maba ku kebenen ras kematen. Kita sudah menang. Kita dibebaskan. Janah pembebasen si nialoken kita arah Yesus Kristus labo erkiteken kiniulinta. Keselamaten si ialoken kita labo erkiteken kiniulinta, tapi erkiteken keleng ate Dibata. Em si mbabai Raja Daud ras bangsa Israel. I bas 1 Kronika atau 1 Tawarikh 16, ersurak rende muji Dibata. I bas ayat 34 isuratken, "Kataken bujur man Tuhan erkiteken kiniulinNa. Keleng ateNa tetap rasa lalap." Dalam bahasa Indonesia dikatakan, "Bersyukurlah kepada Tuhan sebab Ia baik, bahwasanya untuk selama-lamanya kasih setia-Nya." Daud dan segenap umat Israel bersukacita dan bersorak-sorai ketika tabut perjanjian dibawa ke Yerusalem. Diletakkan di tengah-tengah kemah suci yang memang dipasang Daud untuk menaungi atau tempat tabut perjanjian. Perpulungen kekelengen Tuhan, tabut perjanjian atau i bas bahasa Karo disebut peti perpadanen merupakan tempat tanda kehadiran Allah dengan umat-Nya. Peti perpadanen juga merupakan tanda kehadiran Allah di antara umat Israel. Jadi peti perpadanen e simbol di mana Allah bertemu dengan umat-Nya dan tanda kehadiran Allah. Dalam tabut perjanjian itu ada isinya, berisi dua loh batu yang berisi 10 perintah Allah, gulungan kitab Taurat, satu buli-buli emas berisi manna, dan tongkat Harun yang pernah bertunas. Daud ras segenap umat Israel rende ersurak muji Dibata, erkiteken igejapkenna Dibata lit i tengah-tengah ia. Dibata lit i tengah-tengah bangsa e, merasakan hadirat Allah di tengah-tengah mereka. Seperti pengalaman pernah ndai. Aku mulai tersenyum ketika aku merasakan aku memiliki Allah. Allah beserta aku. Allah bersama-sama aku. Allah ada di tengah-tengah kehidupanku. Itu juga yang dialami Daud ras bangsa Israel. Engkai la mesukah, perpulungen kekelengen Tuhan, Raja Daud maba tabut perjanjian atau peti perpadanen seh ku Yerusalem? Banci sinen, i bas 1 Kronika 13, i je ikataken, sanga Raja Saul jadi raja, la iperdiatekenna peti perpadanen. Ertina kai? Berarti la ia mediate nandangi kehadiran Allah. Karena tabut perjanjian, seperti tadi sudah disampaikan, mewakili kehadiran Allah. Daud, setelah dia menjadi raja, memutuskan untuk memperbaiki situasi ini, memutuskan untuk memperhatikan peti perpadanan, memutuskan untuk peduli akan kehadiran Allah, mediate, metenget akan kehadiran Allah. Setelah minta pendapat para pengikutnya, i bas 1 Kronika 13, Daud bersama-sama dengan rombongannya pergi ke Kiryat Yearim, di mana tabut ditempatkan di rumah Abinadab selama 20 tahun. Mereka meletakkan tabut di atas sebuah kereta lembu, dan dengan semangat tinggi mereka bernyanyi, bermain musik dan menari, dan memulai perjalanan lebih kurang 130 kilometer ke Yerusalem. 130 kilometer. Tabut perjanjian itu di atas kereta lembu dan mereka berjalan. Mereka bersukacita. Allah beserta kita, tanda kehadiran Allah ada di tengah-tengah kita, sehingga mereka bernyanyi. Apakah mulus perjalanan? Tidak. Ketika menjejakkan kaki mereka di tanah Kidon, lembu-lembu yang mengangkut tabut perjanjian terantuk sesuatu sehingga keretanya bergoyang, ya. Dan tabut itu bergeser. Lalu Uza, anak Abinadab, yang mengemudikan kereta, mengulurkan tangannya menahan tabut perjanjian agar tidak jatuh. Tapi apa yang terjadi? Perpulungen kekelengen Tuhan, malang baginya. Inilah misteri akan kuasa Tuhan. Tuhan menganggapnya suatu yang lancang, sehingga dia dibunuh, dia mati. Itu perjuangan bangsa Israel. Tidak gampang membawa tabut perjanjian. Niat baik Uza supaya jangan jatuh hancur tabut perjanjian dipegang Uza, tapi dia malah mati. Itu misteri. Berarti tidak bisa sembarangan. Butuh kesiapan hati ras sentudu ras peraten Tuhan. Jadi, bukan enak-enak membawa tabut perjanjian itu. Sehingga akhirnya mereka meninggalkan tabut perjanjian itu di tempat kediaman Obed Edom. Lalu 3 bulan kemudian Daud mencoba lagi usahanya. Daud mencoba lagi usahanya, kali ini ia menyuruh suku Lewi untuk membawa tabut dengan cara mengusungnya di atas bahu, sesuai apa yang diajarkan Musa. Nah, sekali lagi prosesi tabut berjalan diiringi tari-tarian dan nyanyian sukacita dan tiba di Yerusalem. Itu yang membuat mereka bersukacita. Allah berkenan hadir di tengah-tengah mereka. Mereka bersukacita, mereka menaikkan syukur karena merasakan penyertaan dan hadirat Allah. Dan dari 1 Kronika 16 ayat 31 ndai ikataken, seluruh semesta dipanggil untuk melihat perbuatan Tuhan yang besar bagi umat-Nya, menyaksikan bahwa Allah yang mereka sembah adalah Allah yang hidup, pencipta langit dan bumi serta segala sesuatu yang ada. Seluruh semesta dipanggil untuk berlutut di hadapan-Nya dengan penuh hormat dan menaikkan pujian bagi kemuliaan Allah. Perpulungen kekelengen Tuhan, kembalinya tabut perjanjian ke Yerusalem adalah suatu simbol Allah bertakhta di Sion. Artinya, menjadi raja atas segala semesta. Tuhan yang berkuasa dinyatakan melalui 1 Kronika ndai ayat 35 adalah Tuhan yang baik, yang untuk selama-lamanya kasih setia-Nya. Tuhan yang berkuasa adalah Tuhan si dem keleng ate, si keleng atena tetap rasa lalap. E maka ayat 35 ndai bas ayat 34 kataken bujur man Tuhan erkiteken kiniulinna, keleng atena tetap rasa lalap, maka ayat 35 erkiteken igejapken keleng ate e, keleng ate Tuhan e, maka katakenlah man baNa, "Selamatken kami, o Dibata si engkelini kami." Kita berani menghampiri hadirat Tuhan. Karena Tuhan kita penuh kasih. Tuhan kita dem keleng ate. Dan ketika mereka katakan, "Selamatken kami, pepulung kami kerina, Tuhan, pulahi kami bas bangsa-bangsa nari," gelah kai? Gelah banci kami ngataken bujur, jenari muji gelarNdu si badia. Keselamatan yang Tuhan berikan bukan untuk membuat kami menjadi orang eksklusif, tapi keselamatan yang Tuhan berikan memampukan kami untuk menyatakan kasih kemuliaan Tuhan. Ayat 35 dalam bahasa Indonesia dikatakan, "Dan katakanlah, 'Selamatkanlah kami, ya Tuhan Allah penyelamat kami, dan kumpulkanlah dan lepaskanlah kami dari antara bangsa-bangsa, supaya kami bersyukur kepada nama-Mu yang kudus dan bermegah dalam puji-pujian kepada-Mu.'" Perpulungen kekelengen Tuhan. Ersurak meriahlah i adepen Tuhan. Kita iajuk bersorak-sorai di hadapan Tuhan. Kita menaikkan puji-pujian kepada Allah. Tujuannya untuk membantu kita, bukan untuk menyenangkan hati Tuhan. Dalam arti begini, bukan berarti kalau kita tidak memuji Tuhan, Tuhan ngambek. Tuhan tidak mulia, tidak. Tuhan tetap mulia, amin pe la Ia ipujiken. Tuhan tetap mulia. Tetapi ketika kita ersorak-sorak muji Tuhan, e tujunna guna kita, guna nampati kita mengasah kepekaan akan karya Allah dan membantu kita menghayati apa yang sudah Allah kerjakan dalam hidup kita dan dunia ini. Daud dan bangsa Israel mengatakan, "Keleng atena tetap rasa lalap," itu bukan asal bunyi. Pengalaman rohani mereka menyatakan itu. Jadi ketika kita menaikkan puji-pujian kepada Tuhan, bukan berarti Allah kita gila pujian. Allah kita tetap mulia, amin pe la lit puji-pujin bas kita. Tetapi ketika kita memuji Tuhan, tujuannya adalah mengasah kepekaan pada karya Allah. E maka, ketika kita menaikkan pujian, senternya, pusatnya adalah Allah. Sebaik apapun suara kita, semerdu apapun nyanyian yang kita naikkan, bila hati kita jauh dari Tuhan dan ada terselip tujuan untuk kita dipuji dan dipuja, kita perlu koreksi motivasi kita bernyanyi. Sejelek apapun suara kita, tapi kalau itu kita nyanyikan dari hati yang tulus, penuh kerendahan hati, sungguh itu suatu suara yang merdu bagi Tuhan. Perpulungen kekelengen Tuhan, erkiteken si e, maka i bas bahan ogenta man jemaat i Epesus, Rasul Paulus menasehatken, selaku anak-anak terang, perdiateken lagu langkahndu. Dua kali ikataken Rasul Paulus, "Ula kam bagi kalak motu. Dage ola bodoh. Sebab kam enggo anak-anak terang." Adi selaku anak-anak terang, gunaken waktu si lit alu mehuli. Erkiteken wari enda la kap mehuli. Ertina kai? Bila waktu tidak dipergunakan dengan baik, maka waktu yang ada akan berlalu tanpa makna. Perdiatekenndu min. Gundari kita buen i rumah ma bage. Apa yang kita lakukan? Kebaikan atau ketidakbaikan? Minimal dalam pikiran kita lah. Maka Rasul Paulus katakan, "Pegermetken, ambil keputusan, jangan sampai pikiranmu dan hatimu dikuasai oleh hal-hal yang tidak baik." Karena waktu ini bisa menjadi kesempatan iblis membuat kita berlaku jahat. Maka salah sada carana, lit piga-piga ikatakenna, guna si e ola kam mabuk-mabuk, ula akapndu, "Ih, berat nari nggeluh enda." Enggo ya. Minem sampai mabuk, me enggo kari lupa kerna masalah e. Iya, masalah lupa, tapi tidak selesai. Maka nina Rasul Paulus, "Megermet kam, pergunakan waktu, ola bodoh, ola motu. Bagi kalak pentar kam." Adi bagi kalak pentar uga, mindolah gelah idemi Kesah Dibata kam. Ercakap-cakaplah kam, sapih-sapih kam alu make masmur, ende-enden pujin dingen ende-enden pertendin. Endekenlah ende-enden ras masmur man Tuhan alu ukur dem ngataken bujur. Berkata-katalah seorang kepada yang lain dalam mazmur, kidung puji-pujian dan nyanyian rohani. Bernyanyi dan bersoraklah bagi Tuhan dengan segenap hati. Tengah-tengah keluarganta, pasang musik rohani. Atau kita menyanyikan bersama keluarga kita lagu-lagu pujian. Karena dengan kita bersorak-sorai di hadapan Tuhan merupakan sebuah sikap hidup penuh syukur atas kebaikan dan penyertaan Tuhan. Mengasah kepekaan kita akan perbuatan, akan anugerah, akan berkat-berkat Tuhan. Bagi i awal ndai kataken kami, terlalu banyak hal yang bisa membuat kita berkeluh kesah. Tetapi hari ini, di minggu ini kita diingatkan, mari isi waktu-waktu kita dengan bernyanyi pujian kepada Tuhan, sehingga mengasah kepekaan kita bahwa Allah itu ada bersama kita, Allah beserta kita. Alu bage, i bas kita nggejapken Dibata lit ras kita, Allah yang penuh kasih itu untuk selama-lama kasih setia-Nya, mbabai kita, mengkondisikan kita untuk melihat, untuk berusaha melihat kebaikan Tuhan di setiap sisi kehidupan kita. Dan fokus kita pada hal-hal yang positif. Sehingga amin pe gundari situasi wabah enda mungkin membuat banyak alasan untuk kita berkeluh kesah. Tapi adi kita fokus pada hal-hal yang positif, kita akan selalu bisa katakan, "Tuhan itu baik." Ada seorang ibu meminta anak sulungnya membeli sebotol minyak, perpulungen kekelengen Tuhan. Di jalan ketika pulang, si sulung terjatuh. Minyak dalam botol tumpah separuh. Lalu dia berkata, "Bu, tadi saya jatuh dan menumpahkan minyak setengah botol. Bu, tadi saya jatuh dan menumpahkan minyak setengah botol." Beberapa hari kemudian, giliran si bungsu yang diminta ibunya untuk membeli minyak. Kejadian yang sama terjadi juga kepada adik si bungsu. Dia terjatuh dan minyak yang dibawanya tumpah separuh. Lalu dia bilang kepada ibunya, "Bu, tadi saya jatuh dan minyaknya tumpah, tapi saya berhasil menyelamatkan separuhnya." Perpulungen kekelengen Tuhan, banci idah perbedaan. Si sulung ndai ngatakenca, "Bu, tadi saya jatuh dan menumpahkan minyak setengah botol." Sedangkan si bungsu dengan peristiwa yang sama dia katakan, "Bu, tadi saya jatuh dan minyaknya tumpah, tapi saya berhasil menyelamatkan separuhnya." Satu mengatakan menumpahkan minyak setengah botol, si bungsu mengatakan saya berhasil menyelamatkan separuhnya. Kejadian sama, tetapi respon berbeda. Si sulung melihat secara negatif, sedangkan si bungsu melihat secara positif. Bila kita berusaha fokus pada hal yang positif, maka kita mampu mengucap syukur kepada Tuhan dalam segala hal dan kita tetap memiliki pengharapan. Perpulungen kekelengen Tuhan, Rasul Paulus dalam Filipi 4 ayat 4 berkata, "Bersukacitalah senantiasa dalam Tuhan. Sekali lagi kuatakan, bersukacitalah. Meriahlah min akapndu katawari pe erkiteken persadanndu ras Tuhan. Sekali nari kukataken, meriahlah." Apa maksud Rasul Paulus berkata, "Bersukacitalah senantiasa dalam Tuhan"? Dalam Tuhan, dalam bahasa aslinya Yunani, artinya karena Tuhan, oleh Tuhan, di dalam Tuhan. Kita pernah mendengar dan membaca pengalaman Rasul Paulus dipenjarakan. Tetapi dalam penjara dia bernyanyi. Perpulungen kekelengen Tuhan. Paulus bernyanyi ketika dia di penjara, bukan karena ia senang di penjara. Tetapi Paulus bernyanyi ketika dia di penjara karena dia senang bahwa dalam penjara pun Kristus menemani dia. Paulus menderita, tetapi ia yakin bahwa Kristus menemani dia di dalam penderitaannya. E maka ia ngatakenca, "Bersukacitalah senantiasa dalam Tuhan." Perpulungen kekelengen Tuhan, kita bukan bersukacita pada hari-hari ini, pada saat-saat ini, pada saat kita menghadapi wabah virus corona, bukan berarti lalu kita mengatakan, "Ah, apa itu virus corona?" Menganggap sepele, tidak. Kita tetap perlu waspada, kita perlu metenget. Tetapi amin pe sangana wabah, sukacita kita tidak hilang. Karena kita percaya Allah yang penuh kasih, yang kasih setianya untuk selama-lamanya beserta kita, menyertai kita. Allah merasakan pergumulan kita, perpulungen kekelengen Tuhan. Allah peduli kepada kita, Saitun kami, Mamre kami, Moria kami, Permata kami, anak KAKR kami. Allah bersama kita menghadapi situasi kehidupan yang kita jalani. Oleh karena itu, mari dalam kita mengisi kehidupan kita, di tengah-tengah keluarga kita, naikkanlah puji-pujian kepada Tuhan. Ketika kita mulai suntuk, ketika kita mulai bosan, ketika kita mulai lelah, ketika kita mulai bingung, datang pada Tuhan. Naikkan pujian kepada Tuhan setulus hati kita. Naikkan doa-doa kita kepada Tuhan. Dan itu menjadikan kita tetap mampu bersyukur. Dan itu merupakan energi bagi kita untuk berjalan, menjalani kehidupan. Tidak ada alasan kita untuk tidak memuji Tuhan. Karena toh, Dia telah memberikan diri-Nya untuk menyelamatkan kita. Tidak mungkin Dia biarkan kita menderita. Perpulungen kekelengen Tuhan. Mungkin saat ini ada kita yang berjuang untuk mencukupkan kebutuhan hidup kita. Karena kita kehilangan pekerjaan. Karena binaganta menurun penghasilannya. Kam tidak sendiri. Ada Tuhan beserta kam yang mengerti, peduli sama kam. Si pengasup kam guna ndalani kegeluhen dan membuka jalan keluar. Bukan toh dengan hati yang tenang, pikiran yang tenang, kita bisa memberikan jalan keluar. Kita bisa beradaptasi dengan keadaan yang ada. Kalau selama ini mungkin kita makan dengan beraneka lauk pauk, dengan satu lauk pauk pun, tapi dengan merasakan hadirat Tuhan, bukankah itu menjadi kekuatan buat kita? Mungkin saat ini kita ada yang bergumul, lit la siangkan i tengah jabu, ada terjadi persoalan. Jangan biarkan itu menindih kita. Buka hati dan rasakan ada Tuhan yang mau menolong kita. Nah, mungkin dalam suasana-suasana seperti ini, kita kan bertemunya melalui sosial media, ya. Bagaimana kalau setiap keluarga-keluarga dengan ketulusan hati, ya, bukan dengan kesombongan, kita bernyanyi, kita rekam, lalu kita bagikan dalam grup WA kita, atau dalam FB runggun kita, atau dalam YouTube runggun kita. Tentu saja dengan memohon Tuhan berkati. Akan menjadi berkat, kan? Bukan suara yang merdu yang Tuhan minta, tapi hati yang berserah kepada Tuhan. Perpulungen kekelengen Tuhan, ersurak meriahlah i adapen Tuhan. Erkiteken kiniulinNa, keleng ateNa tetap rasa lalap. Bersorak-sorailah bagi Tuhan, sebab Ia baik, bahwasanya untuk selama-lamanya kasih setia-Nya. Rasakan perpulungen keleng ate Tuhan e. Dibata si pengasup kita. Amin. Mari ras kita ertoto. Bujur Bapa, enggo aloken kami kataNdu. Pengasup kami, Tuhan, guna makeken kataNdu e jadi palas kegeluhen kami, terlebih i bas kami menghadapi situasi kondisi paksa si genduari, sangana kami berjuang bekerja sama ras pemerintah memutuskan mata rantai penyebaran wabah virus corona. Sampati kami, gelah la bene pengarapen kami. Bere gegeh kengasupen man kami, bere kepentaren man kami, gelah kami makeken waktu-waktu si lit alu mehuli, ngejapken Dibata ras kami kap, seh maka tetap kami ergiah-giah, tetap ngasup kami ermeriah ukur, tetap ngasup kami erpengarapen, seh maka i bas kami ndalani kegeluhen, lit persoalen, lit perbeben, la mbabai kami celus, la mbabai kami ndele ate, tapi mbabai kami rukur alu erpalasken kuasa Tuhan, ndarami solusi i bas perbeben si lit. Sampati kami, Tuhan, gelah i bas katawari paksa pe ngasup kami ermeriah ukur, ngejapken Dibata ras kami kap i bas ndalani geluh enda. Bujur Bapa, enda kami ras pertoton kami. Reh kami ku Kam, i bas gelar Yesus Kristus Tuhan ras Juruselamat kami si nggeluh. Amin. Alu mehamat perpulungen Idilo Tedis, enggo sialoken kata Dibata, mari sirespon kata Dibata enda alu kita ngakuken kinitekenta, raduken kalak Kristen i bas singa ras paksa i doni enda, ninta dage ras-ras, "Aku tek man Dibata Bapa si la sibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur singuda-nguda nari, si so keliamen tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, ipakuken kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata Bapa si la sibar kuasana, jenari reh Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin." Perpulungen banci kam kundul. Seh paksana kita nehken persembahen pengataken bujurta man Dibata. Kata Dibata si jadi palas i bas kita ngendesken persembahenta, ibuat i bas Masmur 100 ayat 2, "Nembahlah man Tuhan alu ukur meriah, dahilah ku adep-adepenNa janah rende meriah." Tupung sisehken persembahenta, ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 218, bait si peempatken, enggo kenca seh i bas paksana siendesken me persembahenta. Kenca seh i bas paksana, siendesken me persembahenta. Sepuja bagi min erguna, pebelangken kerajaan Dibata. I bas Berita Si Meriah, perukuren tetap min ergiah. Bas si la tengka min ternilah, musim baru la madin peturah. Seh paksana kita mpenangki pertoton persembahen ras syafatta. Terlebih bereken kami kesempaten kita ertoto i tengah-tengah jabunta, ngataken bujur man Tuhan, gejapken uga belinna keleng ate Tuhan, ungkapkan rasa syukur kita kepada Tuhan, bahwasanya kasih setia Tuhan itu tetap sampai selama-lamanya. Mari pertoton pribadinta i tengah-tengah jabunta sibenaken. Bapa kami si ni Surga, bujur Tuhan. Bas paksa enda berendu kami kesempaten radu ras isi jabu kami ngejapken keleng atendu. Bujur Bapa, kami pe raduken bangsa Israel bas bahan khotbah kami ndai ngatakenca, tuhu-tuhu Kam Dibata kami si dem keleng ate. Keleng atendu tetap rasa lalap. E mbabai kami megegeh, e mbabai kami paguh, e mbabai kami tetap meriah ukur. Melala tantangen si hadapen kami paksa-paksa si gundari, Tuhan. Tapi tek kami idahndu kap e kerina, janah Kam ringan i tengah-tengah jabu-jabu kami, radu ras kami pengasupndu kami ngalakenca, Tuhan. E maka mari, Bapa, pengasup tep-tep keluarga i tengah-tengah gerejandu, guna tetap nare ku Tuhan. Penangkih ende-enden pujin ras pertoton ku Kam, seh maka amin pe lit perbeben berat, lit persoalen, lit tantangen, la mbabai kami bene, la mbabai kami nadingken Kam, Tuhan, tapi mbabai kami reh ngejapken kuasa keleng ate Tuhan. Bapa si ni Surga, pasu-pasu tep-tep jabu-jabu, itehndu uga kecibal keberadaan tep-tep jabu-jabu. Kam erkuasa, Tuhan, seh maka i bas jabu-jabu si lit i bas keriahen ukur, keriahen ukurna e cidahkenna pemuliaken Tuhan. Jabu-jabu si lit i tengah-tengah perbeben pergumulen, igejapkenna Dibata pengasup ia guna ndungi pergumulen si lit. Terlebih pengasup kami guna dem keleng ate, si ajar-ajaren, belajar mengampuni dan memaafkan, belajar peduli dan mengasihi. Bereken kesahndu, Tuhan, mabai jabu-jabu kami reh paguhna, reh teguhna, reh ngasupna si keleng-kelengen, si ajar-ajaren. Cukupken keperlun kami, Bapa, pasu-pasu usaha ras pendahin kami, bereken kami hikmat kepentaren ndahikenca, ndalankenca i tengah-tengah situasi kondisi si gundari alaken kami, seh maka tetap lit semangat bas kami, tetap lit sukacita. Bapa si ni Surga, alokenndu persembahen pengataken bujur bage pe persepuluhen i bas anak-anakndu si enggo nehkenca arah gerejandu. Aloken persembahen enda bagi bo si merim si ngena atendu, janah tambah-tambahi keleng ate, tambah-tambahi pasu-pasu ku tengah jabu-jabu kekelengenndu enda, Tuhan. Bage pe pasu-pasu kegiaten kami, Tuhan, i tengah-tengah gerejandu guna ngejapken kuasa keleng ate Tuhan, i bas ngalaken kejadin si gundari alaken kami wabah virus corona, tiap berngi lakoken kami doa bersama, bage pe PJJ si ilakoken kami subuk secara Zoom meeting, bage pe i tengah-tengah jabu-jabu kami, pasu-pasu Tuhan, segelah tuhu-tuhu reh paguhna kiniteken kami, reh ngasupna kami ngejapken Dibata rembak ras kami. Bage pe pasu-pasu rencana PA Moria Runggun si ilakoken kenca dung kebaktin enda, seh maka arah PA Moria enda pe ilakoken kami secara live streaming melalui YouTube, mabai kami Moria-Moria reh tangkasna uga harusna kami nggeluh selaku anak-anak Dibata. Bujur Bapa, pasu-pasu turang senina kami si enggo ipeatankenndu ikut bergabung menjadi tim diakonia Tuhan. Tim diakonia i bas menghadapi COVID-19, tim diakonia tanggap COVID-19 Runggun Cijantung, pasu-pasu Tuhan. Segelah tuhu-tuhu i tengah-tengah kami ngalaken wabah enda, e jadi kesempaten kami guna sitatang-tatangen, saling peduli, saling memperhatikan, saling menguatkan, saling berbagi kasih. Subuk secara waktu, secara pikiran, bage pe arah materi. Enggo isikapken nomor rekening untuk diakonia tanggap COVID-19, bere gegeh man kami Tuhan, gelah adi radu ras kami sitatang-tatangen, banci isampati kami turang senina kami si terkena dampak COVID enda, seh maka ia pe ngejapken keriahen ukur, erkiteken gejapkenna Dibata erkeleng ate man bana arah kami ngawan ni perpulungenndu. Pasu-pasu Tuhan kerina kegiaten-kegiaten si irencanaken, Tuhan si masu-masu, rencana sidang runggun i bas tanggal 10 Mei alu Zoom meeting, Tuhan si masu-masu, gelah tuhu-tuhu banci erdalan alu mehuli asa ngasup ras gegeh. kami, Tuhan, pasu-pasu serayanNdu guna ngelai, Tuhan, memberikan hati dan pikiran, mperdiateken jabu-jabu kepkepen kami, saling menguatkan kami, seh maka wabah enda banci ilalui tek kami. Alu kuasa Tuhan, alu kami bekerja sama ras pemerintah kami, alu Tuhan mereken kepentaren man pemerintah kami, akan berakhir wabah ini. Dan melalui wabah ini kami mengintrospeksi diri. Kami belajar peduli bagi sesama, kami belajar peduli bagi keluarga, kami belajar peduli bagi diri kami. Kami belajar peduli kepada Tuhan, menjalin komunikasi kepada Tuhan. Kami akan menjadi manusia yang baru, manusia yang merasakan tanpa Tuhan kami tidak ada apa-apanya. Sampati kami, Tuhan, segelah kenca enggo dung wabah enda, banci kami menjalani hari-hari dengan lebih baik lagi selaku anak-anak terang. Bage pe ertoto kami kerna rencana sidang Majelis Klasis Prasinode si rencanaken ilakoken wari Jumat tanggal 8 Mei, 15 Mei, bage pe 22 Mei, Tuhan si masu-masu, arah Zoom meeting, gelah enda pe banci pakeken guna ngukuri ras ncakapken kegiaten perdalanen gereja Tuhan i tengah-tengah Klasis Jakarta Kalimantan. Pasu-pasu turang senina kami si berulang tahun, Tuhan, subuk ulang tahun perjabun bage pe ketubuhen. Gelah momen ulang tahun enda momen si indah, si mabai turang senina kami nggenjapken uga keleng ate Tuhan ngarak-ngarak ia, mabai ia reh paguna ras reh tetapna ndalani kegeluhenna. Bujur Bapa, endesken kami kegeluhen kami ku bas tanNdu, pasu-pasu anak-anak kami si tergabung bas tim multimedia, si mbereken diri, pikiren, tenaga, guna banci ngaturken perdalanen ibadah enda secara live streaming. Janah ajari kami, Tuhan, di saat-saat sekarang ini kami beribadah melalui live streaming, begitu banyak godaan mungkin, begitu banyak kendala si hadapi kami, tapi ajari kami gelah tetap kami ngasup ngataken bujur, la bene pengarapen kami, la bene keriahen ukur kami, la mesukah kami mengeluh jungut-jungut, tapi e mabai kami erlajar sabar, belajar rendah hati, memuji Tuhan i bas kekurangen-kekurangen si lit. Pasu-pasu anak-anak kami bas tim multimedia, bereken gegeh, kesehatan, semangat, gelah tuhu-tuhu banci pakekenna dirina ngelai Tuhan arah tim multimedia. Pasu-pasu pe orang tua kami si jadi pemandu lagu, anak kami operator musik box, pertua kami si maba pertoton kata penaruh, ras kami si pulung bas gereja enda, ajari kami, berikan hati kepada kami melayani Tuhan dengan sepenuh hati dan segenap jiwa. Bujur Bapa, ku bas tanNdu endesken kami kegeluhen kami. Bengketi kami me wari-wari kami, enda kami Tuhan, tegu-tegu kami, arak-arak kami, pengasup kami, ermeriah ukur i bas kerina dampar kegeluhen kami. Pasu-pasu turang senina kami si sangana erbebe erkiteken pinakit, khususna si terkena COVID-19. Tuhan erkuasalah, pasu-pasu tindakan medis, semaka teman-teman kami si positif COVID-19, bage pe si PDP, bage pe si ODP, tetap punya pengharapan, alu tekun dan disiplin menjalankan nasihat dokter, dan diberkati Tuhan, sembuh kerina turang senina kami enda. Pasu-pasu bangsa ras negara kami, pemerintahan kami, aparat negara kami, TNI Polri, i bas ngaturken perdalanen negara kami, khususna i bas memutuskan penyebaran virus enda, semaka banci idalanken, idahiken tanggung jawab alu mehuli, ras kami warga negara Indonesia punya hati, punya kepedulian guna radu ras pemerintah kami memutuskan penyebaran virus enda. Bujur Bapa, Kam Tuhan sekawal kami, Kam Tuhan penalaman kami. Enda kami ras pertoton kami Tuhan, reh kami ku Kam, i bas gelar Yesus Kristus Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Alu mehamat perpulungen idilo tedis, mari sipeseh perpadanenta man Dibata. Tuhan enggo mbebasken manusia i bas iketen perbeben nari. Idilona kita gelah tetap njaga kemerdekaan si enggo ijujurkenNa. O Tuhan, tetap ateku nginget keleng ateNdu. Ersurak me aku naksiken kinimbisanNdu. Tuhan tetap setia njagai kegeluhen anak-anakNa. Ia negu dingen ncukupi keperlun geluh kalak si erkemalangen man baNa. Erpadan aku Tuhan, kujaga me kinitekenku gelah tetap nteguh. Lanai aru ateku kerna kegeluhen enda. Mari sipuji Tuhan i bas keleng ate ras kesetianNa man banta, arah ende-endenta nomor 199 bait si pemena ras si peduaken, Senang Genduari Geluhku, Ban Tuhan Negu Langkahku. Marilah kita ertoto bagi niajari Tuhanta Yesus Kristus, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup bas wari si sendah enda, alemi min salah kami, bagi nalemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si jahat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, dalanilah kegeluhenndu alu dem kejuah-juahen, janah saksikenlah pembebasen si enggo ialokenndu i bas Dibata nari. Jenari alokenlah pasu-pasu Dibata. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam, siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Paksa teneng man banta. Selamat wari Minggu, perpulungen kekelengen Tuhan. Salam sehat, salam tedeh ate. I bas enden pujin ras totontalah kita jumpa, tetap siikuti anjuren pemerintah. Dibata si masu-masu kita. Ope langa kita mulih i bas inganan nari, mari radu ras kita ertoto, ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan bas Kerajaan Surga, kataken kami bujur man baNdu Tuhan, i ja kebaktin kami i bas minggu pagi enda enggo erdalan alu mehuli. Pasu-pasuNdu kami kerina Tuhan si ikut muat bagin i bas pelaksanaan kebaktin minggu enda. Bage ka pe Tuhan, secara khusus kami ertoto nandangi kemahenNdu, pendeta kami Beru Tarigan, si enggo dung nehken kerna kataNdu i bas kebaktin kami. Pasu-pasuNdu ia Tuhan, tambahiNdu kepentaren, gelahna arah pelayanen si ilakokenna Tuhan, tuhu-tuhu reh buena kalak si ngangkai, bage ka pe si ngelakoken kerna kataNdu. Tuhan, bage ka pe kerna anak si enggo pelimekenndu, rikut pe ras keluarga kerina, ipasu-pasuNdu ia, gelah alu bage Tuhan, malem atena guna tetap ernalem man baNdu saja. Endam Tuhan pengarapen kami, janah ntisik nari sirang mulih kami i bas ingan enda nari, taruhkenNdu kami ku jabu kami sekalak-sekalak, gelahna lit jumpa kami ras keluarga, lit i bas mejuah-juah. Reh kami ertoto man baNdu, arah AnakNdu Jesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami. Amin.